Diolch yn fawr i chi gyd am y cyfle i dod i siarad â chi bore yma. Mae'n bore hyfryd fan hyn, so fi siŵr bydd lot o chi moyn mynd â sylwair, neu os nag i chi yn barod, bydd chi yn cyndiwedd y ddydd. Wedyn ni, bore yma, dwi'n dim ond mynd i cymeryd lan rhyw quarter awr i 20 munud o'ch amser i mynd drosto beth yw'r diweddariad yn o ran y farchnad Coch. Dim ond cyfro cigon a cigeidion heddi. Bydd llawer o ystadegau i gael, ond bydwch poeni os chi'n colli beth nhw, bydd fwy o gwybodaeth i gael ar yn wefan ni a trwyddo bwletin. A hefyd ar y diwedd, bydd yna gyfle i gofyn cwestiynau ynglyn â beth o'r sleidiau bydd chi'n gweld yn ystod y sgwrs. I dechrau off, edrych arno bleuni yng Nghymru o ran niferoedd. Dyn ni gweld ar y funud fel diwydiant, dyn ni gyda'r tua 4,500,000 o ddefed fel wlad. Dyn ni cynhyrchu tua 5 miliwn o wyn. Wedyn mae hwnna'n rhywbeth bwysig i gofio beth yw maint y diwydiant i ni yng Nghymru. Mae fe'n un enfawr i ni fel diwydiant cefn gwlad. Mae'r diadell Gymreig, neu diadell sydd oedd o ffermydd Gymreig yn tua 28 i 30% o'r rheina sydd yn Prydain. Wedyn mae fe'n rhywbeth sy'n bwysig iawn i ni fel sector yw'r sector Coch. Bleuni o ran prisiau, byddech chi gweld os mae unrhyw un wedi bod yn gwerthu'n diweddar, byddech chi gweld bod y prisiau wedi bod yn sefyll yn weddol uchel am amser y flwyddyn i dweud y gwir. Mae'r leni nawr wedi bod yn flwyddyn eitha wedi newid lot wrth gwrs ni gyda coronavirus i ni gyd ar wythnos y sioe fan hyn yn gytre. Achos y coronavirus ydych chi'n gweld nawr ym mis Mawrth beth oedd effaith y coronavirus yn ystod yr ail wythnos neu'r trydydd wythnos o'r mis a chi'n gallu gweld y cwmp digwyddodd yn prisiau fyna. Oedd y cwmpa yna fel result o achos o coronavirus wrth gwrs, ond mwy na dim oherwydd yr farchnad tramor yn cael dros nos a geithodd llawer o marchnadoedd yn ni'n allforio i mewn i lockdown dros nos. Achos hynny welon ni bod y pris wedi cwmpo'n arswyd yn ystod un wythnos. Ers hynny, dyn ni wedi gweld bod y farchnad wedi trial dod nôl i beth bydden ni galw lefel 10 am yr amser. A wedyn dyn ni wedi gweld yr prisiau'n cryfau a wedyn ni, mae hwnna wedi mynd mewn yn ystod mis Ebrill a Mai a mewn i mis Mehefin nawr, bleuni nawr. Ar y funud, dyn ni gweld bod y pris sydd dim falle wedi cael ei disgwyl, ond mae'r pris tipyn yn uwch nawr na beth bydde fe amser hyn llynedd. A diweddariad o farchnadoedd cigon am wythnos diwetha, marchnadoedd da byw wrth gwrs o 2,22. A mae hwnna tua 44 cinog yn uwch na amser hyn llynedd. A mae hwnna'n tipyn yn uwch na beth bydde fe am y gyfartaledd 5 mlwyddyn hefyd. Mae yna llawer o resymau amdano hynny, a na beth bydd ni'n gwneud nawr i esbonio rhai o'r resymau sydd tu ôl hynny. O ran niferoedd sydd wedi bod yn cael eu pesgu, mae hwn yn rhywbeth bwysig iawn ddech chi aml yn clywed ni siarad am supply and demand. Dyn ni wedi gweld yn ystod mis Mehefin, welon ni bod y nifer o wyn sydd wedi mynd trwyddo'r farchnad neu trwyddo'r lladdau wedi cynyddu tipyn. Dych chi siarad tua 900 lan ar y flwyddyn. Amser chi'n meddwl mae fe 900 lan ar yr un pryd mae'r pris wedi sefyll yn weddol uchel. Mae hwnna rhywbeth positif iawn i ni a mae'n dangos fod cigon yn cael ei galw amdano hyd yn oed yn ystod yr amser caled yma fel amser Covid. Mae yna resymau am hwnni, dyn ni wedi gweld bod y marchnadoedd, yn wedig y marchnadoedd tramor, mae'r ochr lockdown wedi dechrau iso yn Ffrainc a yn Sbaen a'r Eidal yn ystod y cyfnod hyn, a wedyn mae hwnna wedi helpu o ran faint o cig gallwn ni gwerthu mewn i food service. A hefyd, dyn ni wedi gweld bod y cyfanswm o cig sydd wedi cael ei allforio o Seland Newydd wedi crynhoi . Yn ystod mis Ebrill, mae'r ystadegau yn dangos bod tua 50% yn llai o gigon wedi cael ei hala o Seland Newydd draw i Ewrop. Yn ystod mis Mai, roedd tua 37% llai. A mae hwnna'n lot llai, a wrth gwrs na beth mae'n rhoi cyfle i ni edrych am marchnadoedd a mae'n pobl yn galw amdano'r cigon yma. Nawr, symud mlaen fel ni'n mynd mewn i'r tymor, dyn ni'n disgwyl gweld fwy o wyn yn dod mlaen i farchnad wythnos ar wythnos nes bod ni'n cyrraedd mis Medi a Hydref, a dyna pryd mae'r faint o wyn sydd ar y farchnad sydd i fod ar ei fwyaf.
ond ar y funud, fe ni gweld, a mae'r ystadegau nawr o'r sleid yma'n dangos beth yw'r sefyllfa am 6 mis gynta'r flwyddyn. Odi, mae'n dangos bod faint ni wedi rhoi mlaen i'r farchnad tipyn yn llai, 8% llai, ond fel ni gweud, yn ystod y mis Mehefin welon ni'r rhifau o lan. Mae'r 8% yna'n tipyn o rhif. Un o'r rhesymau am hwnnw oedd, os chi'n cofio nôl i llynedd, oedd yn flwyddyn dda iawn o ran flwyddyn pesgi, o llawer o un wedi gallu gael ei pesgi oddi ar borfa, a hefyd o'n ni gyda 2 cliff edge o Brexit yn dod lan. Achos hynny, byddwn ni'n disgwyl bod fwy o wyn wedi dod ymlaen i farchnad y gynt, gyda ffermwyr yn meddwl, wel, wellten nhw gwerthu o wyn cyn bod y cliff edge yn dod lan. Achos hynny, welon ni bod nifer o wyn wath trwyddo lladdau llynedd yn ystod 2019 yn tipyn yn uwch na'r flwyddyn cynt. A mae'n meddwl mae faint o wyn sydd wedi cario droso mewn i'r season leni wedi bod yn llai o yr all-season lambs fel maen nhw'n gweud. Ond fe ni gweud, ond o ran prisau carcas, dyn ni edrych arno fe leni, a mae'n tua yr un lefel y llynedd, tua 20 kilogram yr carcas. O ran, dych chi clywed ni yn siarad faint o cig dyn ni'n allforio mewn forio eitha aml, ond wrth chi edrych ar y sleid yma, mae'r sleid yma'n dangos y gwybodaeth am 2019. Dych chi gallu gweld bod dyn ni yn allforio yn cigoni i sawl wlad wahanol. Dych chi edrych ar yr graff yna ar yr ochr chwith, chi gallu gweld bod Ffrainc yw'r farchnad fwyaf amdano allforion o cigon, tua 40%, ond mae hwnna wedi cwmpo yn ystod y degawd diwetha. Os byddwch chi'n mynd ôl degawd, bydde tua 60% yn mynd i Ffrainc. Wedyn ni, dyna beth ni wedi gweld yw, mae farchnad Ffrainc efallai galw am bach llai, ond hefyd, dyn ni fel gwlad yn neud, mae yna llwarwyr ni o Gymru a Prydain yn wylo marchnadodd newydd. Dyn ni gweld bod yr Almaen wedi tyfu yn tipyn fel farchnad, dyn ni gweld gwlad Belg yn tyfu hefyd. Ond hefyd, dyn ni gallu gweld bod ar y graffiau yma, maen nhw'n edrych fel secsiwn fach iawn o'r cyfan. Mae marchnadoedd tu allan i Ewrop wedi cryfhau, a ydych chi'n gallu gweld o'r hwn nawr, mae Hong Kong a Jordan yn gallu segments bach i hunain. Odi, mae nhw'n segments bach ar y funud, ond mae nhw'n tyfu, a mae hwnnw'n mynd i fod yn hollol bwysig i ni fel diwydiant, fel dyn ni sy'n mynd ymlaen. A hefyd, y peth arall sydd dod trwyddo'r sleid yma, yw pwy mor bwysig yw marchnadoedd Ewrop i ni fel sefydliad a fel diwydiant yng Nghymru, gyda tua 95% o'r cigon dyn ni allforio yn mynd i gwledydd eraill sy'n Ewrop. O rawn mewnforion, dyn ni gweld o'r graff yma, Seland Newydd, fel byddech chi'n disgwyl, yw'r lleoliad sy'n tueddu hala fwyaf o cig i ni. Mae'n rhywbeth dan ni 60% o'r cigon dyn ni mewnforio yn tueddu dod o Seland Newydd. Mae'r cyfanswm hynny wedi dod lawr, os chi'n edrych ar y graff yna, mae'r 10,000 dynnell yn llai wedi dod mewn yn 2019 a beth oedd yn 2018. A eto, mae'n dangos, mae farchnad Seland Newydd, maen nhw'n cynhyrchu bach llai a hefyd, maen nhw'n edrych am marchnadoedd newydd, maen nhw'n hala llawer o'i cig i'r dwyrain pell a dwyrain canol. Wedyn ni, maen nhw'n dangos bod nhw wedyn ni yn byd nhw dal yn hala cigon raw i ni yn Prydain, tueddu fod y cwrs, achos mae'n tueddu fod rhywbeth dyn ni'n galw amdano, ond dyn ni yn gweld mae'r nifer neu'r cyfanswm o cig sydd yn dod o gwledydd yma, yn y gwlad yma yn mynd yn llai. Ble ni wedi bod lan i'r adeg yma, leni, dyn ni'n gallu gweld mae'r gwybodaeth sydd gyda chi ar y graff nawr yn dangos o mis Ionawr trwyddo i mis Mai. O ran faint dyn ni wedi allforio, odi mae fel lawr ar y flwyddyn, fel byddwch chi disgwyl gyda popeth sydd wedi digwydd gyda coronavirus a mannau bwyd. Mae dim dim ond bod y mannau bwyd wedi cael, mae hefyd y problemau sydd o ran mynd â cig draw. Ond y peth pwysig i cofio, dyn ni dal wedi hala lot o gig, a dal lot o gig wedi cael ei allforio. So, mae'n bwysig iawn i edrych am y positives, a positives yw mae'n farchnad i gael allan yna. Mae'r galw wedi bod yr un peth a beth oedd yn 2018, a meddwl gyd o problemau dyn ni wedi cael yn ystod yr 2 mis diwetha. Mae fe'n rhywbeth eitha ffyddiog i ni fel diwydiant bod yna farchnad i gael amdano cigo yna. Mae'n bwysig bod hwnna'n cario ymlaen. O ran mewnforion, dyn ni gweld odi, mae mewnforion wedi dod lawr tipyn.
A chybo, mae hwnna'n rhywbeth eitha gradual sydd wedi digwydd dros y blynydde. Mae'n bwysig iawn, gallwn ni hala lot o amser yn siarad am ti, faint ni'n cynnyrchu a faint sy'n cael ei allforion. Y farchnad cartre yw'r farchnad pwysig i ni. Unrhyw beth an i 60% o'r cig dyn ni'n cynnyrchu yn mynd i'r farchnad cartre, so mae rhaid ni fod yn wyliadwrus a cefnogi. A dyn ni'n gallu gweld off y graff yma, mae'r graff yma yn dangos faint o cig sy'n cael ei gwerthu misol, faint o cig o'n sy'n cael ei gwerthu misol trwyddo'r retailers de. A dych chi'n gallu gweld off y graff yma. Mae'r chart sy'n y cefen, yr towers, yna'r cyfanswm o cig sydd wedi cael ei gwerthu ar yr ochr dde, chi'n gallu gweld y tunelli. A chi'n gallu gweld, mae fy weddol sefydlog yn ystod y flwyddyn. Dyn ni'n tueddu gwerthu rhwng 5,000 a 4,000 o dynelli o cig o'n. Ond wedyn, y beth dyn ni'n gweld yw yn ystod rhai adegau'r flwyddyn, dych chi siarad mis Ebrill a'r mis Rhagfyr, dyn ni'n gwerthu fwy. A wrth gwrs, yr rheswm am hynny yw achos yr Christian Holidays o Dolig a Pasg. A dyn ni'n gallu gweld, mae hwn yn bwysig iawn i ni achos dyn ni'n gallu gweld bod y cwsmar gartre yn galw amdano cig o'n. Mae'n tueddu fod yn galw amdano fe amser mae rhyw fath o price promotion yn digwydd ar amser yna neu rhyw fath o holiday crefyddol. Ond mae fe'n rhywbeth sy'n weddol positif bod ni'n gallu gweld bod yn y galw i gael am cig. Yn ystod y misau haf, dyn ni'n gallu gweld bod y chops a steaks yn gwerthu fwy na beth yw'r coesau. Achos hynny yw'r gobeithio bach o tywydd twym, pobl yn wylo am barbecue a wylo am cig sydd yn cael ei galw amdano yn ystod tywydd twym yma. So, mae tywydd fel sydd gyda ni nawr yn bwysig iawn i ni. Mae fe'n gallu helpu cynyddu y galw sydd amdano'r cig. Ond dyn ni'n gallu gweld o hwnna, hwn yw'r patrymau dyn ni'n gweld yn ystod y flwyddyn o ran gwerthiant cig o'n. Dyn ni'n gweud, mae bore yma rhyw quarter awr o slides dy fi, so ni'n mynd trwyddo fe eitha gloi, ond hapus i cymeryd cwestiynau ar y diwedd. Siarad amdano ochr cigidion, byddai ddim yn siarad gormod, hwn yw'r unig sleid bych chi gweld gyda fi gyda unrhyw gwybodaeth amdano ochr llath, ond dych chi'n gallu gweld yn ystod yr 10-15 blynedd diwetha, yn anffodus, mae nifer y gwartheg cig eidon sydd gyda ni yn y wlad yma wedi crynhoi. Chi'n gallu gweld fyna, mae wedi mynd lawr tua 22% yn ystod yr 15 blynedd diwetha. Ar y funud o ran faint o daliadau sydd gyda gwartheg cig eidion ar y fferm de, dych chi siarad rhyw 7,000 o daliadau de. So, yn anffodus, mae hwnna'n patrwm dyn ni wedi gweld yn ystod y 15 blynedd ddiwetha. Ar yr un pryd, wel, yn ystod gwedwch y 5 i 10 blynedd ddiwetha, dyn ni wedi gweld y patrwm gyda'r ochr llath yn mynd y ffordd arall de, gyda faint o gwartheg llath sydd gyda ni yn y wlad yn cynyddu. O ran prisiau, nawr, amser dechreuodd Covid nôl y mis Mawrth neu amser dath y Covid i Ewrop a gwlad yma de. O tipyn o sôn ar y pryd hynny am yr effaith oedd yn gael ar y farchnad a'r effaith eitha grif oedd yn gael ar y farchnad cig-eidion ar y pryd. Mae'r sleid yma'n dangos beth oedd yr effaith yna. Mae'r sleid yma'n dangos beth oedd y pris ar y bachyn amdano stechu yn Cymru a Lloegr, a dych chi'n gallu gweld yn ystod wythnosau yna, oedd y pris wedi cwmpo tipyn yn ystod wythnosau gynta mis Ebrill, a hwnni achos oedd y cwsmer yn dechrau galw am cig gwahanol i beth bydde'r arfer am amser y flwyddyn, a wni gweld yr effaith yna yn y farchnad. Nawr, cwmpodd y pris yna amdano tua 2-3 wythnos, a wedyn cymerodd ffindodd lefel rownd y 3.20 fyna. Dyna'r lefel oedd yn isiel iawn am amser y flwyddyn a oedd yn amser caled a amser i poeni o ran y diwydiant. Ers hynny, trwy'r gwaith arwyddo sydd wedi cael ei digwydd gyda'r farchnadoedd a gyda sefydliadau fel yn hunain, dyn ni wedi gweld bod y cwsmer wedi galw am gwahanol gigydd, gwahanol darnau o gig, a dyn ni wedi gweld bod y pris wedi gwella rhywfaint yn ystod yr adeg yma. A erbyn amser hyn, gyfartaledd nawr yw pris yma 3.56, lan tua 34 cinog ar y flwyddyn.
sy'n positif iawn lan o ran cyfartaledd 5 mlynedd, a dim bell o ran y manechel cyrraeddodd nôl yn 2018. Wedyn ni, mae fe wedi gwella tipyn yn ystod yr adeg yma. Be sydd wedi digwydd o ran niferoedd yr anifeiliaid sydd wedi dod ymlaen i gael i'r lladdau? Dyn ni gweld yn ystod mis Mehefin, oedd y galw'n gryf amdano cigeidion, a dyn ni'n gallu gweld bod niferoedd y bystych, yr heffrod a'r tirw ifanc i gyd lan ar y flwyddyn. So eto, mae hwn yn stori positif. Chi'n gallu gweld bod niferoedd yn cynyddu ar yr un pris, bod y pris wedi fod yn sefydlog os yna'n codi bach. Eto, mae hwnna'n rhywbeth positif iawn i ni, i dangos bod yna galw allan amdano'r cig. Os da ni edrych am y lefelau'r cynnyrch yn ystod y 6 mis gyntaf, dyn ni gallu gweld bod tua lan 100 dyn ni wedi fod, ond achos mae'r sefyllfa wedi bod, na be welon ni yw yn ystod mis Ebrill, oedd y nifer, diwedd mis Mawrth, oedd y nifer o'r anifeiliaid at trwyddo lladdau yn hynod o uchel wrth i'r farchnadoedd wylo'n cig briwgig neu mints. A hwnna gath yr effaith mowr ar yr farchnad. Os byddwn ni tynnu'r mis yna allan, byddwn ni'n gweud bod ni'n weddol debyg i llynedd o ran y niferoedd sydd wedi cael ei mynd trwyddo lladdau, ond oedd mis Mawrth yn mis hynod o fusu i'r lladdau yn y wlad yma wrth i'r farchnadoedd galw am y cig yma. O ran mewnforion a allforion, eto dangos 2019 fan hyn, a jyst i roi rhyw fath o batrwm i ni beth sydd wedi bod digwydd dros y blwyddyn diwetha. Mae wedi bod weddol ar y funud, dyn ni'n mewnforio tua dwbl beth dyn ni'n allforio. Nawr mae hwnnw'n swno'n reit uchel, ond dim ond ni'n mynd nôl rhyw 7-8 blynedd, byddech chi siarad am ti, byddwn ni'n mewnforio 2 waith gymaint a beth o'n ni'n allforio. So dyn ni wedi gweld bod y proseswyr yn y wlad yma wedi bod yn llawer fwy frysu yn y farchnad yn trio gweld marchnadoedd amdano cig o'r wlad yma i allforio. A dyn ni'n gallu gweld bod yna tipyn o gynnydd wedi bod yn y marchnadoedd Ewrop, a hefyd marchnadoedd tu allan i Ewrop hefyd. O ran mewnforio, Iwerddon yw'r farchnad mawr i ni sy'n tueddu hala cig draw yma. Mae tua 70% o mewnforion dyn ni'n gael yn tueddu dod o Iwerddon. Yn ystod y 5 mis gyntaf eleni, dyn ni'n gallu gweld bod faint dyn ni wedi mewnforio wedi cwmpo, lawr tua 11% yn ystod yr adeg yma. Tueddu fod hwnna wedi dod o Iwerddon yw'r rheswm fwyaf amdano hwnnw, fel ni'n gweud, nhw yw'r farchnad fwyaf sydd. A mae coronavirus wedi effeithio nhw yn Iwerddon gymaint a ni draw fan hyn, gyda llawer o'r proseswyr yn gweithio llai o ddyddiau na beth bydden nhw am adeg y flwyddyn, achos hynny mae faint maen nhw wedi cynhyrchu wedi cwmpo hefyd. O rawn faint ni wedi allforio, dyn ni'n gallu gweld mae'n weddol, wel, mae'n debyg iawn. Ni wedi gweld bod camgymeriad ar y sleid, dyle hwnna gweud January to May beef exports a yn lle sheep meat exports, ond dangos cigeidion i ni fan hyn nawr, a dyn ni'n gallu gweld bod yn weddol debyg i beth oedd llynedd. Hwn, mae sleid yma'n reit rhywiadol yn mynd i dangos beth nath digwydd yn sgil y coronavirus, a mae hwn yn dangos 4 wythnos sydd wedi bennu yn ystod yr adeg. A chi'n gallu gweld, amser chi'n edrych arno fe, y peth pwysig i edrych yw'r llinell goch yna, faint o mints oedd yn cael ei gwerthu i cymaru gyda faint o frying neu grilling sydd lawr fan hyn o steaks bydden ni'n galw nhw. A chi'n gallu gweld yn ystod yr 4 wythnos i diwedd mis Mawrth a i diwedd mis Ebrill, chi'n gallu gweld bod faint o cig briwgig y mints yna oedd yn cael ei gwerthu yn uchel, a'n anffodus oedd y lefel yr steaks wedi cwmpo oedd dim llawer. So ar yr adeg yma, oedd unrhyw beth am 65% o'r carcas yn mynd arno briwgig. Nawr y gwaniaeth mae'n wneud, a bych chi clywed ni'n aml yn siarad fel HCC amdano carcass balance, y problem sydd gyda ni wedyn ni, mae gormod o'r carcas i raddau yn mynd mewn i gig sy'n cael ei gwerthu yn rhatach i'r cwsmer. A chybod, ar y funud, fi credu mae'r pris gyfartalog amdano mints, rhywbeth fel 5 pint
30, 50, 60 am kilogram. A mae hwnna i gymaru gyda os byddwch chi'n gwerthu steaks nawr, byddwch chi'n gwerthu am unrhyw beth lan i 15 kilogram. A chi'n gallu gweld mae'r gwaniaeth yna yn cael ei reflecto wyni yn y pris sy'n cael ei talu i'r ffarmwr, a'r pris sy'n gallu cael ei talu am yr nifel. Nawr, y peth pwysig yw, amser chi'n gweld y ffigur am mis Mai, ydych chi'n gallu gweld bod faint o'r cig sydd wedi cael ei gwerthu fel steaks, trwy ddo frying neu grilling, wedi cynyddu tipyn. O hwnna'n tipyn o fwy o gig de. Achos hynny, o'ch chi'n gallu dechrau gweld bod faint o'r pris oedd yn gallu cael ei talu ffarmwr yn gwella wrth i fwy o'r carcas mynd mewn i'r cig gyda fwy o werth yma. A mae hwnna'n rhywbeth, dyn ni o hyd yn edrych arno, mae briwgig yn rhywbeth sy'n staple part o'r diet i ni yn Prydain, ond mae fe'n bwysig i gallu gwerthu fwy o'r carcas os ni'n gallu trwyddo modd arall mwyn gallu cael yr arian yma yn dod nôl i'r ffarmwr, i'r cadw'n fwyd hefyd. Peth o'r gwaith dyn ni wedi gwneud fel Hybucu Cymru yn ystod yr adeg. Amser dechreuodd coronavirus, un o pethau gyntaf wnaethon ni oedd edrych ar ochr cigeidion, a wnaethon ni gwaith ar y cyd gyda sefydliadau eraill a gwaith yn hunain. Dych chi gweld Chris Roberts fyna yn gwneud cystadleuaeth ynglyn â edrych arno steak burger. Eto, na beth oedd y syniad tu ôl yna i trio gael y cwsmer i prynu cig gyda bach fwy o werth de. A wedyn ni cystadleuaeth fyna gyda Chris. Dych chi gweld bod Elwen o dan fyna ar Facebook, a dych chi'n gweld dyn ni wedi bod rhoi llawer o fideos a content allan am sut gall pobl coginio gytre. Mae hwnna'n patrwn dyn ni wedi gweld yn ystod yr adeg yma yw, wrth gwrs, mae pobl wedi cael fwy o amser a fwy o amser gytre. Mae fwy wedi mynd mewn i'r coginio a wedi mynd mewn i'r gegin a dechrau wneud recipes o scratch. So mae'n bwysig bod ni wedi fel sefydliad yn gallu rhoi recipes allan yna. Oedd y gwybodaeth yma wnaethon ni amdano cigeidion, rhedodd o mis Ebrill trwyddo i mis Mehefin. Nawr, gyda fwy o cigon yn dod ymlaen i farchnad, dyn ni wedi dechrau'n campaign yn gynnar. Dyn ni, HDB a QMS yn Scotland wedi dechrau'r campaign cigon yn gynnar leni, a wedyn ni yn ystod yr wythnosau hyn nawr, bydd chi'n gweld bod fwy o'r content yn cael ei roi allan, a bydd ni yn HCC yn dechrau'n campaign ni am y season newydd o Cigon Rwan Cymru dechrau mis Awst. Ond mae hwn nawr yn cwmpo mewn, a na beth bydd llawer o'r marchnata bydd ni'n neud o ran y sustainability os chi'n licio o'r production methods sydd gyda ni yng Nghymru. A ar y cyd gyda HDB a QMS, bydd ni'n rhoi lot o'r reseitiau allan hefyd, reseitiau gyda gwahanol darnau o'r carcas, a quick cooks a pethau yma er mwyn gallu gael y cwsmer i trial wneud fwy. Hwn nawr yw sleid fatha sydd gyda fi, so apologies bod gymaint o wybodaeth wedi bod yn ystod amser eitha byr fyna, ond os i chi gyda unrhyw diddordeb ynddo'r pethau yma, os ewch chi mlaen i wefan ni, dyn ni'n gwneud market bulletin dechrau bob mis sy'n mynd dros lot o pethau yma, a mae llyfrau newydd gyda ni allan heddi, Little Book of Meat Facts neu llyfr bach o ffeithiau am cig, a byddai rhan fwyaf o'r gwybodaeth wedi rhoi yn hwnnw. Of gwrs mae wefan ni hefyd. So diolch i chi am gwrando. Thank you for listening. Os na ddim byd arall i ychwanegu. Diolch fawr iawn i chi, John, am ymuno fy ni heddiw ac amdano Diweddariad. A hefyd, diolch yn fawr iawn i pawb sydd wedi ymuno i wylio'r webinar yma. Cadwch lygad allan ar gwefan Cyswllt Ffermio am restr o'r webinar sydd wedi ddod i fyny. Diolch fawr iawn i chi gyd. Diolch. Tara. Diolch, John.